Di sodo kami pangula na tiki narong di HKBP Resok Batamon. Na niuluhon ni amang preses. Dungi di sodo ng amang sedis dohot anggota MPSD. Harap do sudia kauluan ni Huria na sa Resok Batamon. Marlas ni roha kami di naong ojak Huriaon. Harap doho amang preses di son. Alaradi amang preses lao manotopon. Menyetujui Huriaong gabi Huria naguk. Alani dilas ni roha nami amak pade nami. Naing manotor kami marlas ni roha. Alani ala marmula do nadinggan, marmula do saluhuna. Padamang magodang mula-mulai, laos padong mato soba-soba. Baran ni mga liak mamarita ho berita na uli. Jala dilas ni rohanami bay majo na girang-girangi. Alang natal dunuain halalas ni roha gurang mabayan na sa mga liat tami. Jala girang mabayan. Nunga huliat to kami las ni rohanami alania kamang doho takainang ruas ni Huria nasa HKBP Resok Batamon disodo ama PHD sian HKBP lu bajarak doho wek tama baloi disodo ama PHD sian HKBP Zetun Gabil dungi disodo pungwan ama nasian HKBP Tiberias sambil cemdo nasoro rupiake ya doho ruas ni Huria HKBP dolo horet tama baloyon. Alania kamu kamang doho takainang songo dalam madok mauliate tu pimpinan ni Huria tadi distrik 20 Kepulauan Riau. Harap doho tak kapangulan aku tiki. Di ulu-puluk ta sadarion. Romahamu rak marulu-puluk mahita. Pedamang magudangi dihami. Marulu-puluk todiki. Iya, kita saluk na ruas. Oma Parhalado, pangugalan na tiki di Huriata. Nanyulun niya mang patita. Patita Henry Banuarea, somang pareses di distrik 20 Kepulauan Riau. Lasong ni Manueng di Sude. Sian ganap Huria, naro diat pagaran ni HKBP Resort Batam. Alania manginang, di somah hita tutu. Somot pasahator las ni rohata di pagkubasyon na sila Roma hita manginang mangolobi na sila iya
nago tiki narong di Huriato. Iya. Iya, romo, romo. Iya, romo, mang romo. Iya, iya, iya. Oh my mana. Ah, oleh. Iya. Bah. Oh, mangilli. Iya. Oh, nabunidot to. Iya. Isapin di bahay. Ola. Grabe, grabe. Iya. Oh. Kato yang preses mah. Batu panitia bodo pelu duatam selu bisa non. Ule manggabe, manggabe. Pos marohamuna. Jadi mau lihat emak kamang doho takainang. Nakaning meo kudo okolan nawang pres sudah lay doho mahai madongani. Gabe. Gabi taruli hami di Sudiaka si leho-leho muna. Las marohanami di si di pasu-pasu di Batama nang aka Pulau Taganuk. Tahu nakon yang preses? Jadi alamat celas rohaku mulai pasatamu pe asabu buakan jabu ale Roma hamu tu jabu para lihami pe kobang layang kue simprit alame sudeman noni asa turu pe noni nata para doni jabu neng ropi hadi ama lubuk baja dolok horep Zaitun. zaitun kabil siap Siberius.
open house do paresan non di Natal dohot tau baruon. Di marabu pasatami las rohanami dak pola hubilak kami sonare ka sa dia. Tangpola mang. Ate si tua panggabian nga di mana? Ala na buwan bilu manak sa iktekong ani. Kitua par tahun na aku kan? Ola. Ale las doroan ya bang ini mangale mulai ate bang da. So nakiri pariwaku situasi lain sian Tiberias. Saya itu martabang pasu-pasu ni bata langsing mahum se. Jaga Langsing siyo. berarti. Lima kamang kainang alani amang permusik nami. Pilas mirohan nami. Alanong atakas di batu ruo nakaruas ni huria. Parbue ni holong nasida Tuhan ya kana poso ni bata di son. Nung abesa na ulisahan na dingkan. Alani damang magodang hasatan ni las padung mat tiyo-tiyo.